Presentarse en guaraní. Mba'éichapa nde réra? Che réra Carlos. Mba'éichapa nde rerajoapy? Che rerajoapy Martínez. Moõguápa nde? Che Kapiatagua. Moõpa remba'apo? Amba'apo ESAP-pe. Mba'e'apohápa nde? Che mbo'ehára. Mboy arýpa rereko? Che areko mokõipa ary. Mba'éichapa héra nde sy? Che sy héra María. Mba'éichapa héra nde ru? Che ru héra Luis.